Menntamálaráðherra býst við að lausn náist á næstu dögum í máli konu sem varð af stórum hluta námslána vegna starfa í bakvarðasveit heilbrigðiskerfisins. Málið verður aftur tekið til umfjöllunar hjá Menntasjóði námsmanna. Verkamannaflokkur Jacindu Ardern vann stórsigur í þingkosningunum á Nýja-Sjálandi í dag. Þetta er besti árangur flokksins í hálfa öld og tryggir honum hreinan þingmeirihluta. Kröfur nýja stjórnarskrá eru háværar, ekki síst meðal ungs fólks. Prófessor í stjórnskipunarrétti undirstrikar að búið sé að hafna því að tillögur stjórnlagaráðs verði samþykktar í einu lagi. Alþingi eigi frekar að breyta einstaka ákvæðum. Parísarbúar eru harmi slegnir vegna hrottafenginnar árásar í úthverfi borgarinnar í gær. Frakklandsforseti segir ódæðið hryðjuverk sem beinist gegn tjáningarfrelsi. Garðyrkjubóndi í Hveragerði segir pottaplöntu æði hafa gripið landan og ræktar hann nú marglitar jólastjörnur í gríð og erg. Skærbleika októberstjarnan seldist hratt upp. Gott kvöld. Mál konu sem fékk skert námslán vegna vinnu í bakvarðasveit heilbrigðiskerfisins verður tekið aftur til umfjöllunar hjá Menntasjóði námsmanna. Menntamálaráðherra er vongóð að lausn finnist á málinu þannig að vinna við bakvarðasveitina skerði ekki lán nemenda. Í fréttum RÚV í gær sagði Ásta Kristín Marteinsdóttir að námslán hennar hefði verið skert helming vegna launa fyrir vinnu í bakvarðasveitinni og álagsgreiðslu til heilbrigðisstarfsfólks sem hún fékk. Ásta Kristín menntaður sjúkraliði og stundar nám í lögfræði. Hún upplifir að sér hafi verið refsað fyrir að bjóða fram aðstoð í baráttunni við kórónuveiruna. Bakvarðasveitin hefur gegnt alveg gríðarlega mikilvægu hlutverki og þess vegna mjög mikilvægt að stjórnvöld sendi einmitt þau skilaboð að þau kunni að meta það sem bakvarðasveitin hefur lagt á sig og allt íslenska heilbrigðiskerfið. Þannig að þetta mál til umfjöllunar og ég veit að það mun koma jákvæð og farsa lausn á þessu máli á allan næstu dögum. Í svari Menntasjóðs námsmanna til Ástu, sem barst henni 5 mánuðum eftir að hún sendi fyrst inn erindi vegna málsins, segir að engin heimild sé í núgildandi reglum sjóðsins til að undanskilja greiðslur fyrir störf í bakvarðasveitum við útreikning lána. Fleiri eru í sömu stöðu og Ásta. Námsmenn með heilbrigðismenntun sem hafa huga á skrási í bakvarðasveitina en gera það ekki af ótta við að verða fyrir tekjuskerðingu. Stjórn Menntasjóðsins hún að vinna að því, það verður tekið tillit til þessa og þeirra óska sem viðkomandi námsmenn eru að fara fram á, það að segja að það verður tekið tillit til þessara tekna. Þannig að þetta í rauninni ætti ekki að hamla fólki frá því að skrási í bakvarðasveitina? Nei, ég hvet fólk til þess að skrási í bakvarðasveitina. Við kunnum svo sannarlega að meta það sem bakvarðasveitin hefur að gera og þess vegna stjórn Menntasjóðsins að taka þetta til efnislegra umfjöllunar. Þú er alla trú á því að þessu verði breytt? Ég mjög vongóð, já. 54 af þeim 69 sem greindist með koronaveiruna í gær voru í sóttkví 80%. Enn Austurland eini landshlutinn án smita. Í morgun voru nærri 1250 manns í einangrun á Íslandi með COVID-19 og tæplega 3000 í sóttkví. 27 liggja á Landspítalanum með veiruna þar af 4 á gjörgæslu og 2 í öndunarvél. 20 starfsmenn spítalans eru í einangrun með sjúkdóminn. Nærri 4000 hafa greinst hér frá byrjun faraldursins sem gera nákvæmlega 0,01% af heildarfjölda smita í heiminum sem eru nú tæpar 40 miljónir. Verkamannaflokkurinn fékk hreinan meirihluta í þingkosningum í Nýja-Sjálandi í dag og bestu kosningu flokksins í hálfa öld. Jacinda Ardern, forsætisráðherra, segir þetta góðan sigur við erfiðar aðstæður. Jacinda Ardern tók við forsætisráðherra embættinu fyrir 3 árum, þá 37 ára og hét því að stýra með jákvæðni og bjartsýni eða leiðarljósi. Það hefur ekki veitt af því hvert áfallið hefur rekið annað frá því hún tók við. Viðbrögð hennar við hryðjuverkaárásinni í Christchurch í fyrra vöktu mikla athygli, en þá var 51 skotin til bana í 2 moskum í borginni. At the moment I have 3 incredibly important jobs. One is to bring with me the message of love and support and grief of the people of New Zealand. Ardern herti mjög byssulöggjöf eftir árásina og krafðist þess að tekið yrði harðar á haturs orðræðu á samfélagsmiðlum. Þá hefur hún vakið heimsathygli fyrir áherslur í umhverfis og jafnréttismálum.
En þegar ganga átti til kosninga í september sagði Ardern sjálf að það yrðu COVID-kosningar og faraldurinn og viðbrögðu honum helsta kosningamálið. Þeim var síðan frestað til dagsins í dag og verkamannaflokkur Ardern fékk mjög góða kosningu, 50% atkvæða. En þjóðarflokkurinn sem næststærsti flokkurinn á þingi fékk 27%. To Prime Minister Jacinda Ardern, who I have phoned before, congratulations on your result because it is a, I believe, an outstanding result for the Labour Party. Collins segir að áhrif faraldursins sé eftir að leika nýsjálendinga grátt, þó aðeins 25 hafi látið lífið þar vegna verunar. Ardern tekur undir þetta en flokkur hennar fær líklega 65 þingsæti af 120 og getur myndað hreinan meirihluta. This has not been an ordinary election and it's not an ordinary time. It's been full of uncertainty and anxiety and we set out to be an antidote to that. As a nation, we needed a plan for recovery and so that is what we created. We needed an ongoing health response to the global pandemic to keep people safe, so that is what we've done. And we needed a team focused absolutely and entirely on New Zealand and Labour absolutely is. Baráttufólk fyrir nýri stjórnarskrá vonast margt til að hún komist á dagskrá fyrir alþingiskosningarnar að ári. Prófessor í stjórnskipunarrétti segir að búið sé að hafna því að tillögur stjórnlagaráðs verði samþykktar í einu lagi. Leiðir nýja stjórnarskrá sem allra, allra fyrst, en ekki bráða byrða skjál frá dana. Stjórnarskráin á hversmanns vörum þessa dagana. Hópar og einstaklingar hafa sett hann á dagskrá með mjög áberandi hætti og samfélagsmiðlum og í opinberu rými. Og sérstök áhersla hefur verið lögð á að vekja ungt fólk til vitundar stjórnarskrármál. Við þurfum nýja stjórnarskrá og skrifið undir á www.nýstjórnarskrá.is. Nei, segir Alþingi. Eðast, þau hafa hann ekki gert það núna í 8 ár. Ég held að þetta tengist meðal annars miklum áhuga hópsins á loftslagsmálum og í nýju stjórnarskránni eru gríðarlega sterk náttúruverndarákvæði sem skortir mjög í okkar samfélagssáttmála. Nýlegir gjörningar hafa vakið enn meiri athygli á baráttunni fyrir nýrri stjórnarskrá, ekki síst eftir að starfsmenn stjórnarráðsins þoðu af veggjakrót með spurningunni Hvar er nýja stjórnarskráin? Stuttasvarið er það er ekki til nein ný stjórnarskrá, en það eru til tillögur að nýrri stjórnarskrá, sem að voru samþykktar voru 2012 af stjórnlagaráði. Stjórnarskrárfélagi vinnur að því að safna undirskriftum þar sem þessi krafist að Alþingi virði niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslunnar 20. október 2012 og lögfesti nýju stjórnarskrána. Undirskriftirnar nálgast óðum 40.000. Það er raun og verið að skrifa upp á frekar svona afdráttarlausar kröfu það að niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslunnar verði fyllt og Alþingi láta okkur ekki bíða í einhvern áratug viðbót með það að fá nýja stjórnarskrá sem grundvölluð er á drögum stjórnlagaráðs. En er þetta svo einfalt? Til eru 3 útgáfur af tillögum að nýrri stjórnarskrá. Sú fyrsta var samþykkt af stjórnlagaráði 2011 og afhent Alþingi. Önnur útgáfan var til eftir að sérfræðingahópur Alþingis lagaði drögin og útbjó frumvarp til nýrra stjórnskipunarlaga 2012. Þriðja útgáfan var síðan til í meðförum Alþingis 2013. Frumvarpið fór ekki gegnum þingið. Hvað af þessum plöggum það sem fólk að skrifa upp? Ég myndi telja að fólk væri að skrifa undir drög stjórnlagaráðs að þau eru lögð til grundvallar. Það búið að hafna því að búa að samþykkja heildstæða stjórnarskrá á grundvelli tillaga stjórnlagaráðs. Þess vegna tel ég skynsamlega í stöðunni núna að eins og verður að gera að taka út einstaka þætti sem að meðal annars fjallað í tillögum stjórnlagaráðs og var líka kosið í þessari þjóðaratkvæðagreiðslu eins og meðal annars ákvæði auðlindir og ákvæði umhverfismál og slíkt. Þetta sú vinna sem forsætisráðherra hefur lagt í með 4 frumvörpum til stjórnskipunarlaga. Hún hefur reynt að ná samkomulagi með öðrum formunum stjórnmálaflokka á þingi en það hefur gengið erfiðlega. Hún stefnir nú að því að leggja frumvörpin fram sem þingmaður í næsta mánuði. 2 af hverjum 3 kjósendum samþykktu tillögur stjórnlagaráðs í þjóðaratkvæðagreiðslunni. En hún var umdeilt og færinn helmingur kjósendamætt á kjörstað. Síðan hefur 3 sinnum verið kosið til þings án þess að nýja stjórnarskráin hafi fengið brautargengi. Er ekki bara fullkomlega eðlilegt að Alþingi og kjósendur í gegnum Alþingi fái að ákveði? Jú, en ég held að við vitum það báðar að Alþingiskosningar snúa sjaldnast stjórnarskrármáli. Þjóðin hefur bara einu sinni verið spurðið með einangruðum hætti þetta mál. Það var í þjóðaratkvæðagreiðslunni og hún svaraði með skýrum hætti, þau sem mættu að kjörstað. Stjórnarskrármálið er ekki einfalt.
Við getum ekki breytt stjórnarskránni nema í samræmi við hennar eigin ákvæði og Alþingi sem tekur ákvörðun breytingarnar kosið samkvæmt gömlu reglunum. Svona stofnun yfirleitt fær það að gera grundvallarbreytingar á sínum eigin grundvallarreglum? Já, það bara endipunktur lýðræðisins sem við kjósum fulltrúa lýðræðisins á þingi til þess að taka ákvarðanir fyrir þjóðina og við kjósum fulltrúa á þeim grunni að þeir standi fyrir eitthvað sjónarmið. Og það eiginlega engin annar vettvangur til þess að búa til sem stendur eitthvað til hliðar þessum pólitíska kjarnavettvangi í lýðræðislegu þjóðfélagi. Franskur kennari var myrtur á hrottafenginn hátt í París í Frakklandi í gær. Talið að það hefur verið vegna skopmynda af Múhameð sem hann birti í kennslustund. Síðdegis í gær réðist 18 ára tétjenni að Samuel Paty, 47 ára sögukennara fyrir utan skólan sem hann kendi við í Conflans Antonarín hverfinu í París. Hann virðist hafa ráðist á kennaran fyrirvaralaust og hoggið af honum höfuðið með sveðju. Samkvæmt lögreglu höfðu Paty borist morðhótanir skömmu eftir að hann sýndi skopmyndir af Múhameð spámanni við kennslu og ræddi við nemendur Charlie Hebdo árásina 2015, en réttarhöld í málinu hófust í septembermánuði. Frakklandsforseti ræddi við kennaraskólans í gærkvöld og sagði þetta hryðjuverka árás sem beindist gegn tjáningar og trúfrelsi. Tous et toutes, nous ferons bloc, ils ne passeront pas. L'obscurantisme et la violence qui l'accompagne ne gagneront pas. Ils ne nous diviseront pas. Lögreglumenn voru fljótir á vettvangi í gær og skutu árásamanninn til bana skammt frá skólanum. Alls hafa níu verið handtekin, flest úr fjölskyldu árásamannsins. Íbúar myntust kennarans í dag með því að leggja blóm við andir í skólans og sögðu mikla sorg í hverfinu. Ég terrifié, horrifié, très triste. Le quartier calme, sans histoire. Alors là, vous imaginez le grand désarroi et la grande tristesse qui empare notre quartier. De la tristesse et de la colère en même temps. Tristesse parce que un professeur qui fait juste un cours sur le droit civique qui finit décapité. Kennarar eru óttaslegnir og horfa með hryllingi til þess að Samuel Paty hafi verið myrtur fyrir að sinna starfi sínu. Tout le choc évidemment de ce terrible attentat d'un professeur dans l'exercice de ses missions dans la volonté même d'éduquer et d'éduquer à l'esprit critique, de parler avec ses élèves de la liberté d'expression et qu'il soit assassiné pour ces raisons-là. Kúabóndi segir nautaeldi ekki standa undir sér eftir verðlækkanir á nautakjöti til bænda síðustu ár. Landbúnaðarráðherra segir það áhyggjuefni og að forsendur fyrir tollasamningum séu breyttar. Landssamband kúabænda hefur þróa vísitölu afurðavers á nautgripakjöti til bænda og frá ársbyrjun 2018 hefur verð til bænda lækkað 10%. Á bænum Kvíabóli í Þingeyjarsveit er mjólkubú ásamt 170 gripa nautaeldi. Haukur Marteinsson, bóndi á bænum, segir nautaeldið ekki lengur standa undir sér eitt og sér. Við reiðum okkur á samlegaðar áhrif við hinn hluta búsins sem í þessu tilfelli mjólkuframleiðsla til þess að borga launin okkar. En þessi naut og þetta eldi er því miður ekki að gefa sér neinn laun. Aðrir í samfélaginu hafi tækifæri á að semja launahækkanir en frum framleiðendur fái launalækkanir. Þessum tveimur eru náttúrulega samtals hátt í 800 kíló á nautakjöti. Kristján Þór Júlíusson, landbúnaðarráðherra, segir lækkunina áhyggjuefni og vandinn sé markþættur. Meðal annars stór aukning á tollkvótum vegna tollasamnings við Evrópusambandið frá 2015. Áhrif af þeim magnist svo upp þegar ferðaþjónustan hrynur. Samkvæmt upplýsingu frá Landssambandi kúabænda hafa tollkvótar fyrir nautakjöt frá Evrópusambandinu til Íslands nærri sjöfaldast frá árinu 2017 og verð á þeim lækkaðum 75%. Kristján Þór segir augljóst að forsendur fyrir samningnum hafi breyst meðal annars vegna fækkunar ferðamanna og Brexit. Á næstu vikum verði lokið við úttekt á hagsmunum Íslands af samningnum. Við munum nýta það úttekt til þess að meta hvort og þá hvernig verði staðið endurskoðun þessa samnings. Á meðan verði bænda hefur lækkað 10% hefur verð á nautakjöti út í búð hækkað 6,5% samkvæmt undir vísitölu Hagstofunnar. Ráðuneytið mitt gerði samning við verðlagseftirlit ASÍ í fyrra til að fylgja sérstaklega með verðfróun á innfluttum og innlendum landbúnaðarafurðum á markaði og ég býð eftir niðurstöðum þeirra skýrslu og átt að koma núna upp úr þessu mánaðamótum.
Kórónuverusmitt hafa greinst í tugum minkabúa í Danmörku og nú hafa stjórnvöld fyrirskipa að öllum minkum sem eru í tæplega 8 km radíus frá COVID-smituðu dýri verði slátrað. Veiran talin geta stökkbreyst í minkunum. COVID-19 smit hefur komið upp í minkum í yfir 80 búum á norður og mið Jótlandi í Danmörku síðan í sumar. Útbreiðslan hefur verið sérstaklega hröð þar sem af þessum mánuði. Stjórnvöld hafa því fyrirskipað að öllum minkum í 7,8 km radíus við sýktan mink verði slátrað, óháð því hvort þeir minkar eru smitaðir eða ekki. Það gæti orðið alltaf 4 milljónir dýra. Den skal mutera derhen, hvor at den gør den vaccine, man ved at udvikle, ubrugelig. Fordi så vi i en meget alvorlig situation. Jamen, det kan jo få den betydning, at de mange kræfter, der lagt i at udvikle en vaccine, jo altså kan være spildt, og vi ikke får en vaccine. Minkabændur taler of langt gengivet med þessum aðgerðum. Umiddelbart så tænkte jeg, at det er en presseminister, vi har. Og nu trækker han en kanin op i hatten. Hvis man skulle nå, så skulle man koncentrere sig om de smittede farm og se, hvad man skulle gøre ved dem. Om de skal aflives, eller de skal køre videre med antistoffer. Að auki treysta bændurnir ekki stjórnvöldum til að greiða þeim bætur þó að þau hafi lofað því. Jeg tror ikke for alle avlere til at medspillere, personligt, men avl ikke pisses op og ned over en under politikere, der står og lover vores kompensation. Danir framleiða 17 milljónir minkaskinna á ári sem eru 40% af heimsframleiðslunni. Óttast að þetta hafi veruleg áhrif á loðdýrarækt í landinu. Lækni háskóla í Grass í Austurríki nýverið var haldin með töluvert breyttu sniði en hefur tíðkast undanfarin ár. Í stað þess að hætta við athöfn var brugðið á það ráða beina nemendum akandi upp á svið. Þar fengu þeir að stíga út og taka við útskriftarskirtinum sínum og takmarka leið snertingu við aðra. Athöfninni var varpað á stóran skjá en einnig sendt út í útvarpi svo nemendurnir og fjölskyldur þeirra gætu fylst vel með. Og í stað lófaklapps voru bílflautur þeyttar til heiðurs nýútskrifum nefndum. Ja, das Highlight für die Absolventen soll schon sein, dass sie einmal auf die Bühne geholt werden, dass sie präsentiert werden, dass sie vor versammelter Gruppe gebührend gefeiert werden können. Wir sind, glaube ich, alle miteinander ganz glücklich, dass wir überhaupt eine Sponsion haben. Somit finden wir das toll. Es passt wenigstens, dass die Jugend noch irgendetwas hat, dass sie sehen können, wenn sie ihre Sponsoren entgegennehmen. Es war echt top organisiert. Also ich glaube, das ist eine Sponsion, die sicher ewig in Erinnerung bleibt. Garðyrkjubóndi hefur staðið í tilraunaræktun á síðustu mánuðum og fært klassísku jólastjörnina í nýjan búning. Hvítar, gular og marglitar stjörnur fylgja þeirri rauðu sem flestir þekkja í verslanir í nóvember. Við ákveðum það að eins með þessa tegund hérna sem heitir hérna Jóð Adero á frönsku, hún er titluð á frönsku og að prufa hana vegna þess að október er bleikur mánuður og líka það að þessi litur ofboðslega fallegur og þess vegna fékk hún þetta heiti Jóð Adero og það þýðir ég elska þig eða mér þykir vænt þig, þú ert æðisleg. Þessi fyrsta tilraunaræktun seldist upp og Birgir segist vona að sú bleika sé komin til að vera. Það er alveg frábært að gefa eina svona Adero. Það væri nú ekki dónalegt sko að fá svoleiðis, held ég. Skilaboðin væru skýr. Mjög skýr, hvað það þýðir. Rauða jólastjarnan hefur í fjölda ára prýtt íslensk heimili í aðdraganda jóla, en vinsældir hennar dvínuðu tíma því sú saga gekk manna á milli að plantan væri baneitruð, þá sérstaklega ungum börnum og gæludýrum. Blöð plöntunar innihalda mjólkursafa sem getur valdið ofnæmi, en að sök byrgi sér ekkert að óttast. Tími sé kominn til að kveða mýtuna í kútinn. Þetta er einhver gömul vitleysa sem fór á stað einhver tíma fyrir löngu síðan. Og þú ert með kött hérna á vappi plöntunar, honum hefur ekki verið meint af? Nei, nei, alls ekki og hún sér bara að halda hérna músum frá hérna og öllu öðru. Og er góður vinnumaður hérna. Og Birgi veitir ekki á liðstyrknum, því pottablöntur seljast nú sem aldrei fyrr. Þetta er búið að vera bara mjög gaman að vera garðyrkjubóndi og þetta er svona er ofboðslega mikið sala. Það er bara svona hálfgert æði hjá í þjóðfélaginu. Ég verðum bara að segja eins og er.
Það var og. Og það var nokkuð milt og stillt að litast á höfuðborgarsvæðinu í morgun þennan annan laugardagsmorgun í samkomu takmörkunum. Íbúar ræktuðu þó margir hverjir líkama og sál með útivist ásamt sínum nánustum. Sumir skelltu sér í göngutúr, aðrir í reiðtúr en óhætt að segja að andrúmslofti hafi verið heldur rólegt sem hefur mögulega hentað ferfætlingum og syngjandi smáfuglum nokkuð vel á þessum síðustu vikum fyrir vetur. Já, og þá nú aldeilis við hæfi að líta til veðurs. Það verður vaxandi vestlæg átt í kvöld með rigningu eða súld lægir með morgninum en snýst í norðaustan kalda og eða stinningskalda þegar kemur fram á morgundaginn og léttir til. Hiti á bilinu 1-8 stig. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og þá skulum við sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í þeim í kvöld. Guðni Bergsson formaður KSÍ segir að sambandsins bíði erfið ákvörðun að ákveða með framtíð Íslandsmótana í fótbolta. Við getum ekki gert öllum til geðs í þessu. Mikil spenna og dramatík var í borgarslagnum í Liverpool borg í enska boltanum í dag. Jürgen Klopp skildi ekkert í ákvörðunum dómaranna í leiknum. We don't understand why they whistled offside. Og stórfínn árangur náðist á heimsmeistaramótinu í hálfu maraþoni í dag. Heimsmet var slegið í kvennaflokki. Og þá ætlum að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Menntamálaráðherra býst við að lausn náist á næstu dögum í máli konu sem varð af stórum hluta námslána vegna starfa í bakvarðasveit heilbrigðiskerfisins. Máli verður aftur tekið til umfjöllunar hjá Menntasjóði námsmanna. Verkamannaflokkur Jacindu Ardern vann stórsigur í þingkosningum á Nýja Sjálandi í dag. Þetta besti árangur flokksins í hálfa öld og tryggir honum hreinan þingmeirihluta. Kröfur nýja stjórnarskrá eru háværar ekki síst meðal ungs fólks. Prófessor í stjórnskipunarrétti undirstrikar að búið sé að hafna því að tillögur stjórnlagaráðs verði samþykktar í einu lagi. Alþingi eigi frekar að breyta einstaka ákvæðu. Parísarbúar eru harmi slegnir vegna hrottafenginnar árásar í úthverfi borgarinnar í gær. Frakklandsforseti segir ódæðið hryðjuverk sem beinist gegn tjáningarfrelsi. Garðyrkjubóndi í Hveragerði segir pottaplöntu æði hafa gripið landan og ræktar hann nú marglitar jólastjörnur í gríð og erg. Skærbleika októberstjarnan seldist hratt upp. Sjónvarpsfréttir eru á enda. Við flytjum ykkur auðvitað áfram fréttir á rúf.is og í útvarpi. Minnum einnig á að hægt er að horfa á þennan fréttatíma sem og annað fræðslu og skemmtiefni í rúf appinu. Takk fyrir samfylgdina og hafið það sem allra best. Á rúf í kvöld. Bíóást, Gorillas in the Mist, er ævisöguleg kvikmynd vísindakonuna Diane Fossey sem rannsakaði fjallagórillur í